Pediatric Massage Therapy merupakan manipulasi secara manual pada jaringan lunak untuk meningkatkan kesehatan dan kesejahteraan bayi dan anak dengan tekanan, kecepatan, dan teknik yang bervariasi sesuai dengan kebutuhan. Tujuannya meningkatkan aliran darah, mengurangi ketegangan otot, mempengaruhi sistem saraf melalui stimulasi, dan menyembuhkan sistem jaringan. Manfaat pijat bagi bayi dapat memberikan rasa aman, baik untuk pertumbuhan fisik dan kemampuan bersosialisasi. Bagi ibu dapat membangun percaya diri dan meningkatkan bonding. Common cold, anak yang menderita batuk pilek berkepanjangan dan lendir sangat kental bisa dilakukan dengan chest therapy. Anak belum punya refleks batuk yang kuat untuk mengeluarkan lendir, sehingga lendir dapat mengganggu oksigenasi dan sebagai tempat berkembang biak kuman. Video simulasi pijat common cold. Bidan menyambut klien dengan ramah dan sopan. Selamat pagi, saya Bidan Hana. Dengan percaya diri, Bidan merespon reaksi klien. Bidan menjelaskan maksud dan tujuan tindakan. Teknik pijatan ini dapat menimbulkan efek, memberi rasa nyaman pada bayi, dan membantu bayi mengeluarkan lendir. Apakah ibu dapat memahami apa yang saya maksud? Klien dapat memahami maksud dan tujuan tindakan dan bersedia untuk dilakukan tindakan pada bayinya. Bidan meminta persetujuan tindakan dengan menandatangani inform consent. Persiapan alat. Bidan mencuci tangan dengan 6 langkah cuci tangan. Menginstruksikan pada ibu atau bantu ibu untuk melepas baju bayi. Memposisikan bayi terlentang dengan kaki dekat pemijat. Hangatkan tangan pemijat dengan minyak. Untuk bagian muka, jangan gunakan minyak terlalu banyak. Gerakan towards bridge nose and under the cheekbone. 1, 2, 3, 8. Gerakan cheek rain drop. 1, 2, 3, 8. Gerakan open book. 1, 2, 3, 8. Gerakan butterfly sambil meremas pundak bayi. 1, 2, 3, 8. Gerakan Toby Top Intercosta. 1, 2, 3, 8. Gerakan chest rain drop. 1, 2, 3, 8. Memposisikan bayi dalam posisi telungkup. Melakukan gerakan back and forth. 1, 2, 3, 8. Gerakan sweeping neck to bottom. 1, 2, 3, 8. Sedikit angkat kedua kaki bayi. Gerakan sweeping neck to feet. 1, 2, 3, 8. Gerakan back circle. 1, 2, 3, 8. Gerakan back rain drop, seperti rintik air hujan di punggung bayi. Melakukan gerakan pitching, seperti mencubit bagian punggung bayi. Membantu membersihkan, mengenakan baju, dan merapikan klien ke posisi semula.
Beritahu ibu bayi bahwa tindakan telah selesai. Bidan membereskan alat-alat dan melakukan pendokumentasian.